Hi guys, apna sob ke Apak Konyak channel pra salam janai dise. First te Happy Aoleang Monyu nam te apna sob ke salam janai di ase. Aji moi video khata pra banai kena ahi ase. To moikhan Konyak khan laga Aoleang Monyu festival ase, to moikhan kineka preparation kuri ase, kineka moikhan mani kena jai ase, etu dikhai dibo. Moikhan ekdam nichu nichu laga traditional dress tu lagai kena bahar te bi aji pra lui kena 6 tak moikhan eneka jabole ase, aro program khan bi bishi ase. Hoile bi program tu moi piche te banai dibo. Aji tu kineka manu khan mangso lobole jai ase, nohole kineka preparation kuri ase, moi etu dikhai dibo. Etia manu khan saman lobole bazar te berai kena ahi ase. Kunba tu bosti jabole etu saman ready kuri ase, loading kuri ase. Kini kena aha khan bi ase. Request kura nisna moi la channel ke sai dise aro support kuri dise, moi bishi khushi paise. To moi dibole eku nai, hoile bi apnan sob ke Isor pra bless kuri dibo. Aro ki ki hoile bi moi video tu upload kuri thakibo, sai thakibi de. Bye bye.